Ponekad male stvari mogu pokrenuti lavinu inspiracije. Ponekad kvaliteta, dizajn i isplativost dolaze u jednom paketu. Ponekad se najjednostavnija rješenja prenose generacijama. A ključ zabave leži u dobrom slaganju. Ponekad zajedno možemo uštedjeti na vremenu i novcu, te u istom danu napraviti promjene koje će svima odlično sjesti. Vidimo se u Robnoj kući